iha Timor, ema komesa lansa polítika oioin. Sira la rekoñese ita-nia luta ne'ebé mak hamutuk ho sira. Sira bá ameasa povu, kamarada sira. Liafuan ida dehan hati-hati. Iha luta nia tempu, liafuan ne'e mak hatete mai ami. Inimigu mak hatete ba ita. Ita hotu, kamarada sira. Liafuan ida la'o tun sa'e fó dehan hati-hati. Ita hanoin fali sira. Tanba sira la iha polítika ona, kamarada sira. Sira la iha ona programa atu fó povu. La'o tun sa'e ko'alia sira-nia anin, sira mesak halo funu. Kamarada sira, ha'u hatene. Ita hotu hatene. Iha 99 sé mak brani mai vota? Só povu, kamarada sira, povu. Komandante boboot sira ne'ebé bolu sira-nia an agora komandu da luta. Koitadu. Hatete ba sira, koitadu. Ita mak subar sira mak ohin loron sira sei moris. I tinan 10 nia laran, ita fó ba sira ona ukun. Agora sira mosu, dehan sira atu halo progresu. Ne'e kamarada Mari mós ko'alia, kamarada José Reis mós ko'alia, ita-nia kamarada sira ne'ebé mak halo kampaña bá ko'alia hotu. Imi hakarak halo progresu depois de tinan 10. Entaun durante tinan 10 nia laran, imi hatene fallansu barak. Mas imi lakohi hadi'a. 14 bilhões sira ne'ebé mak gasta iha Timor ne'ebá. Saida mak mosu? La iha rezultadu di'ak. Kamarada Mari, sira fó de'it tempu badak iha Oekusi. Oekusi nabilan duni, kamarada sira. Ita-nia adversáriu polítiku sira komesa dada ona ita-nia maluk sira dehan saida. Ami uluk ami mak halo funu. Sira seluk ne'e foin mak mai. Imi hakarak bá rona ka, imi hakarak rona ami? Koitadu. Frente tolu mak halo ita ukun an. Se diplomasia la iha, oinsá maka mundu internasionál rekoñese ita-nia polítika? Se ita funu de'it iha ai-laran. Frente klandestina, hola parte boot tebetebes ba movimentu libertasaun nasionál. Ha'u rona sira dehan saida? Taur la iha, Xanana la iha, imi mós la eziste iha ne'e. Ba sira mak ne'e. Taur la iha, Xanana la iha, ami la iha, i imi na'in-rua la iha hotu. Sira ita tau ba fatin ida aas, patrimóniu da nasaun nian. Ita respeitu sira. Maibé kuandu sira mai polítika, iha palku leten la respeitu ita, ita defende ita-nia an, kamarada sira. Tanba saida? Ita ko'alia lia loos, dalan loos, ita la. Ema hotu hakarak rona saida mak Fretilin atu hatudu ba povu. Bazikamente, 6H ne'e, ita hotu hatene. Ita-nia, hanesan kamarada Mari nia intervensaun, nia hatete. Ita-nia doutór barak tebetebes. Doutór ida ke mai husi povu duni. Povu nia oan bá eskola sai doutór, enfermeiru, enfermeira, kamarada sira. Maibé ita la fó prioridade. Fretilin sei fó fasilidade, fó prioridade ba saúde. Fali ba edukasaun nian. Ita-nia kamaradas nia oan sira, nia alin, nia maun, hotu-hotu bá eskola. Maibé fila fali, sira halo saida? Kampu traballu la iha, kamarada sira. Balu maka agora hamutuk ita halibur iha ne'e. Em vez de kria kampu traballu ba sosiedade, sira kria buat ida iha husi kotuk, liman kotuk. Ne'e kampu traballu ida ba ha'u-nia belun iha kotuk. Iha barak, kamarada sira, ita hatene. Buat projetu ki'ikoan boot sira ne'ebé la'o iha Timor ne'e, ita hatene. Saun ne'ebé mak veteranu sira simu. Foin ha'u hatete loloos ba imi dadus ohin ha'u lee, 48.190 pessoas mak hetan pensaun nu'udar veteranus. Kamarada sira, ita sei servisu maka'as tan. Veteranus barak iha liur to'o agora seidauk hetan pensaun ida-ne'e. Ida-ne'e esforsu boot programa Fretilin nian sei halo ba oin. Ita haree mós prosesu ida rekruta ba hetan pensaun ladún loos, kamarada sira. Ida-ne'e ita presiza hadi'a hotu. I ba mártires nia oan, agora hamutuk 277 pessoas mak hetan bolsa estudu. Maibé ita la hatene, kamarada sira. Mártires nia oan barbarak tebes ke iha liur. Ke balu agora hamutuk ita iha ne'e mak la hetan oportunidade. Fretilin só úniku partidu rekoñese ninia ema sira iha liur. Só úniku partidu Fretilin, kamarada sira. Programa Fretilin ba ita iha liur mak ida-ne'e. Ita sei hetan transferénsia banku online system ba ita. Ida-ne'e promesa. Kria Casa de Timor-Leste iha ne'e. Uma husi Timor-Leste. Sira sei kria mós kursu língua, liuliu língua portugés. Kria Diresaun Apoiu Imigrante ba ita tomak. Ida-ne'e mak programa ba ita sira ne'ebé mak iha li'ur.